Bilin lang sapatos, bilin. Ato, kwato. Oh, sige na. Kuha unta ng sapatos. O, dalon unta ng sapatos, dalon. O, dalon ng sapatos, dalon na. Soksok na. Kuha na. Kuha ng sapatos, kuha. Sige na. Sige na, dalon na. Soksok na sapatos, be. Soksok sapatos. Kuha to, kuha. Kuha, be. Ara na, kuha ng sapatos. O, be. Soksok sapatos, be. Be. Tel, soksok sapatos, be. Dali. Sige na. Ha? Soksok na. Soksok na sapatos, soksok. O, soksok. Ang isa. Oh. Tadunga. Di man ka mo ka papa. Ay, bilin lang sapatos, ah. Bebe, ang isa be. Soksok gid sapatos gala. Bilin lang na, ah. Bilin lang na. Para hindi ko mo terma. Kay malakat to sa tindahan. Malakat to sa tindahan. Oh, sige, soksok. Oh, sige na, soksok na. Pungko. O, dayang tel. Pungko. Dayang tel, ang tel. Tel. Ang tel. Alsa ang tel, alsa. Alsa. Ako lang bala. Alsa ang tel. Alsa. Bako lang. Alsa ang tel, alsa. Alsa. Ah. Salha. Okay, masoksok gid sapatos, oh. Saksak yung sapatos. Maybe. Picture mo na mo si baby kung may saksak sapatos pa. Okay, gusto ya gid. Bilin lang ng sapatos, ah. Bilin lang. Kan laki. Iya gid ko ng sapatos. Soksok kay gid. Oh, sige na. Be, soksok na sapatos, be. Be, soksok na sapatos. Oh, be. Tel, be. Ah, gamag mo.